Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrika Persat Santokhi, First Lady Melissa Sinachiri Santokhi, nanga den ministri di ben go na Guyana doro Sranan. Den ben go na tapu 17 augustus di psa de fu wan ofi-ofi fisiti na ini Guyana. Alamala di go satisfaksi nanga den taki di den ben abi dape nanga a presidenti fu Guyana nanga den tra mitimakandra di feni presi ini a ten fu a fisiti disi. Bifo a delegasia fu wi presidenti Chandrika Persat Santokhi gwe libi Guyana, dan den poti anu skrifi na ondro tu dokumenti. Den disi abi fu du nanga prani kweki nanga fisitori nanga owktu gosontu afersi. Ministri Mustafa fu Guyana nanga ministri Parmanand Sewdin fu Sranan, ala tu fu a ministeria fu prani kweki nanga fisitori, poti anu skrifi ondro wan dokumenti. Wan grupu sabiman fu Sranan nanga Guyana e poti ede kaawan fu luku pe, oten, fa nanga sortu fasi a broki abra Korantein liba fu Sranan go miti Guyana so bun, efu yu wani en tra fasi tu, fu Guyana go miti Sranan sa bow. Wan komisi sa frin ai luku tu luku ondro fesi baka nanga loktu efu den aiti wrokope di poti den nen fu bow a broki, efu ala sani fu den de 100 prosenti. Ini wan ten fu 4 wiki dan a bosroiti disi mus teki san o pasa. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.